Nitâk thusua ngai haw zosia la bawn chau nitâk pha. Tuni tarik 19 January kum 2025 nikhua in nitâk thusua a la ngaikhawm kit i tiu. Tangkul thingnuai mi NSCN-IM haw'n Kuki volunteer mi gup haw him leh thal pum ah a matnau chungchâng ah Committee on Tribal Unity in thusuak a bawl uh chu NSCN-IM haw'n a hung dawnbut ua, zia thupuan hung kibawl hi nopmaw a kisai tin thupuan a bawl kit ui. Chuleh NSCN-IM haw, amau haw leh amau haw a thiamna thu chawk uh a kigen un, chuleh CoTU haw'n thusua a bawl uh chu kichona khat ahi tin thusua a bawl kit ui. Tangkul thingnuai mi NSCN-IM haw'n a gen benau chun a chiasa January tarik 17 kum 2025 nikhua chun Tangkul thingnuai mi haw'n Ukhrul District Tangkul Hundung kitina mun in Letran sapat hung kipan Gypsy khat check bawl dingin a kikham in, zia Gypsy sung ah hung chuangte mi gupte chu civil dan in a kigen un, hoi tak in zia Gypsy chu check a kibawl leh AK-47 rifle khat gari sung ah sial guk uh ka la mandok ui. Mi gupte lak ah mi lite chu Kuki thingnuai mi ahi un, zia Gypsy sung ah hung chuang meichang pukna ding box 15 le ka mudok ui tin thusua a la bawl kit ui. Chule gen benau chun thudotna kinei nung in Mawnglhang Kuki khua sung ah chia a gut dan uh Kuki volunteer haw chun a gen ui tin NSCN haw chun a gen ui. Tangkul CSO TNL haw chun Tangkul haw chênna gam sung ah namdang haw kuama him leh thal pum leh sipai uniform pum ah hung lut theilo ding ahi ti gâtna a la kibawlsa ahi. Zia thupiak hi hesasa in Kuki haw'n a hung lut un, Tangkul CSO haw thupiak a sukêk tau tin NSCN haw chun a la gen ui. Zia mi gup haw'n a vêl ah CSO haw thupiak sukêk talo ding ah a kitepnau dungzui un ka la thadok tau hi tin Tangkul thingnuai mi NSCN-IM haw'n a la puangdok un, chuleh a mi mat haw chu a min uh a hung sudok ui. Khatna chun Seingam Luphaw, Minlal, Golian, Hengomang, Lawma leh Mangzote ahiu. Chuleh AK-47 leh sipai van a matteu haw vang a pe kit puau in, mi gup a matteu chu nasa tak in a taksau chung in soisakna a tuak in, enggawtna theichan ah enggawt in a hung thadok bep ui. Kuki Inpi Saikul gam sung ah pat thusua hung kibawl. Zia thusua chun a genna chun, Meitei gâl ah in leh lo nusia ah pawtdokte a kin thei lam ah hung kile kit ah, a khua a khua a um ding leh bang hem ti a hung lo a um ahi chun, nampi'n a chung thu kigen ding ahi ti hetsakna a hung kibawl hi. Kua tawhbang thupiak kihetlosak a um leh vainung phat leh kuama a ngaw theilo ding ahi tin Kuki Inpi Saikul gam sung ah pat in hetsakna a la bawl tau hi. Kuki Student Organisation, KSO Sadar Hills leh Sadar Hills Private School Association haw'n joint meeting a la nei un, thupukna tamtak le a la nei ui. Ukraine sipai haw'n North Korea sipai haw mi ni a hing ah a mat nung un, thuguk kisêl guk tamtak a la hedok un, North Korea sipai haw 12,000 haw chu Russia sipai haw kithuapi dingin gâl mun ah a lût un, North Korea sipai haw kihetlona ding chun Russia sipai haw uniform a kivansak un, Russiate gâlmatchâk haw a chawisak un, Russia sipai dan in lekha haw leh document haw a la siampiak kit ui. Tun tak a ding news i ngaithâk thei uh zia chan chu i tan tin, entute la bawn un um nuam leh mangpha.